An macalo General Batak, awinyo kobedo cabani ki lawic tutwal i jami ma tye ka timme i Gulu City ka ma wan wadongo iye. An macalo president pa Yellow Brigade, an amito kong loko lok acel i kin cungo pa babara macalo Nobert Mao kacel ki Fada Onengi kacel ki Tony Kitaragi ki lutela mapatpat. An awinyo kiwaco ni lutela myero gujul dano, gujul dano wek ngat moni ecung dok ner kakargi. Ento wan pe wangeyo kodi tela mogo tye i acwili kany dok nen calo julo dano peke. Ngat man mito inen otgi ki gange ki lutinne ni tye ka kwan woko ento pe gitye ka neno yo me julo dano. I kare mukato angec, Alego ni Lubanga me polo oket tipone i kabedo me kuc. Dilet ocoro ojulo dano madwong mukene i kin nini gitye RDC gubedo macalo kada ma gubedo ka timo mobilation matek ki gamente pa Museveni ocoro ajulogi. Mucoro obedo won kom abic. Ocwalo ajulo jo mukene, kancil mukene, oweko jo mukene gubedo cawani mukene tye i Omoro, mukene tye i Nwoya, mukene tye i Amuru, mukene tye i Gulu dictrict, mukene tye i Gulu city. Delayed ocwalo aye ojulogi, oweko mukene tye i wi kom abic, mukene tye i telo mapatpat. Winye malik, Acholi pe kibed ka buto i kom ngat moni dong calo ngat en-ni labongo acholi acholi pe woto. An amito lego ni ka ce won Acholi macalo kakana Acholi cung en ma gitye ka cung i dye citi kany cung arony arony calo dong dano ma okwaro peko i dye gulu-ni wune kong myero wumi kwir ki wunging joni eni kono Gulu citi East kono West. Kong onging dano myero ominigi kwir. Labolle, jo mukene cito wa malo pud dok ye dugo wa piny. An amito loko lok matek ma nongo myero pe alwong nying dano pien jo nene weng dito ento dong ka amito lwongone. Wan wangeyo ni i kare mukato angec Mao ocito obedo MP mogo pyem gin ka tuko Bigombe obedo MP. Luwan otino macalo an General Batak ma obedo MP ma orii MP ma odugo peny to dok odokke MP ma odugo i won kom abic kare ma peny to okato ma odugo i won kom abic kare ma ma odugo i won kom abic ma obino oreto rilit ka nongo Walter Ocora kare ma oreto Ocora en ladit Robert Mao dok dong en odum macalo won kom abic. Gutiyo lakacel gin kadi bed ka nongo Walter ocokke. I kare ma Lubanga dok okonyo omera, nobo abare macalo Mao dok ocito direct odoko macalo party president pa DP. Dong obedo party president pa DP dong gubedo ka cung macalo party president wek cawa eni bene tye party president pa DP. Dano mono ma kwiri i Gulu City dong peke. Nongo dano ma dong okwano i dye Gulu City dong peke. Ka ce raca moni tye ka moni, wan acwili pe waromo coko latela moni ma gwok tye i kom nyo latela moni ma tye ka bino-ni. Nongo dong kano mapat ki ladit Nobert Mao, ngat mo ma romo telo Gulu City peke. Honourable Acero gubedo MP, gudoro bene Gulu City, guweko Gulu City. Lutelo mapatpat ma gucako ki MP ma gubedo telo Gulu City obedo dwong ata pe dong gituko duu en ka telo ngat acel. Ci amito lego wun Acholi ni kodi jo moni ma gubedo ka waco ni gamente ni rac mada, gamente pa Museveni ni rac ada, dong gin gipiyo gamente, gipiyo lwak i kom gamente pa Museveni. Obedo cawa ni dong gin tye ka dange ni Museveni oye, Museveni oye, Museveni oye. Gulokke aloka me dwogo i NRM kenyo dong gitye ka loko lok me gengo nge Acholi. Pe nongo gin gipino Acholi pe obol kwir ki Museveni. An amito lego wun macalo Acholi macalo wun bulu me Gulu City. An macalo General Bateka amito wacciwu pe latela mo obulwu ni en aye ber mada. An awinyo dano jwi ngat man cito ka lok, en aye ber, en aye dong ka labongo en dwon Acholi pe kibiwinyo, en labongo en kobeddi caba-ni. In itamo ni kite ma obed peke MP pa Gulu, Gulu pe cito anyim. Kite kobedo caa-ni, Fada onen bed peke, ngat mo ma romo telo kunu peke. Wan watye ki lutela, watye ki lutino ma gukwano ma bene giryek, ento gidiyogi adiya pien kero cente me kero centegi peke. Ka wun wucito wulobing cente bot Museveni, wubino ka pwonyo ki dano ni myero giminiwu kwir, wun lwak bene pe wuye. Pien joni eni oweny ma gitye ka cung-ngi, an amito waco labolle, Mo ba dong kong otemo bedo MP-o, gin ango ma en otimo bene myero onyut cadenne makwo. Pe caa weng ki bedo abwol acwili, caa weng kare ca na acwili tuko pido kubedo ca bene aneno level olokke o kare ca no dano tuko pido ki nying mulalo o lok adyang wa kono lok ango wa kubedo ca bene gamente tye ka tic maber adada ka in i MP moni ni ki area ka ma in itye ka loyo lwak en aye tic tye ka luni ci myero in iwac bene ci oweko amito waco ki dano macalo gubedo ca gitye i bar penye kacel ki laroo ni oket joni weng i kekei pe owek ngat mo obed ka burowu ni o kono Museveni aye ocwalo ladit lubat mo pien Museveni mito tic ki ngat Museveni tiyo ki ngat mo keken ento in aye myero wii opo ni lwak ma gumiya kwiya abikonyogi nining? Abicito ka lobing gin ango it lwakka? Ento pe ca weng ni, 'A Museveni aye ocwala mito tic kweda. Ka dong Museveni ocwali, Museveni myero omiyi tic me cito ka bedo ambasada kono lwak ene pe omiyi kwir. In iweko Museveni omiyi tic, ento pe kwir pa lwak. Ka lwak aye bobolo kwir, myero lwak onen ni ngati mono tye ki cwiny me konyowa. Pe mwaka ki mwaka ni in aye idong labongo in weko Gulu City pe cito, labongo in weko Omoro District pe cito, labongo in weko Nwoya pe cito. Wan wabido macalo wan lutino acwili ni kono ngat en-ni bed peke, in ijul anga? Oweko an macalo General Bataka amito lok wa i caba-ni. An ka amito alok ma pyera kekena bene ni acwili pe julo dano. I nge mono Wun lutela me i Acholi en calo Norbert Mao ki ludito mono odongo politician ma i nge wun nga gi bulega opposition ma odi kicimo caden ma kwo ni latela ca ma en ate kancila ni latela ca ma tye won kom abic-ci kare ca obedo latela man kuman kuman en aye omako cinge ojul ci wabedo ma waryek pe wagege i dog tela calo dog tela me kaka wuwek lutino ma litino bene guile gucit malo pe dong ca weng wubed ka diyogi ni wun aye wuryeko loyo an ape ki lok mapol apwoyo. An macalo General Batak, President pa Yellow Brigade, iya yom tutwal ni atye ka neno dong watye ka cito i finishing me timo mobilization. Atye ka neno flag bearer pa NRM weng from the President Museveni kacel ki MPs weng bino wa i MG5 kacel ki council ma megi ki wigi kome adek weng. Atye ka nenone i wangi mobilization tye ka wot maber tutwal. Oweko amito dwoko kong pwoc bot tim pa State House ma gitye ka wot ma gitye ka rwatte ki party structure pa NRM weng pa village wek dano pyerabicel wiye adek. I wang-ngi NRM tye ka neno neno ma lamal tutwal pien ka in ineno party structure pa NRM kobedo cabani weng kiminigi tic me mobilization me dok ka timo mobilization i field. Oweko amito wacone maleng ki omegina mukene ma gitye ka ma an bateka atye ka dorone, calo tim pa Yellow Brigade ma gitye i Omoro, ki tim pa Yellow Brigade ma tye i Nwoya, ki tim pa Yellow Brigade ma tye i Amuro, ki ma tye i Gulu District, ki ma tye i Gulu City. Ni amito wacciwu ni bedo abeda peke. Myero wacit i mobilization i rwom ma lamal. An awinyo jo mukene jwi ngwere kono wa i tiktok kono gingwere wa alok i kin gang kenyo nongo wa i dye taun gicitte botwa kany ni gin tye i NRM wan lu NRM wan lu NRM jwi oloko ento myero ipeny wii ni in ma iwaco ni in la NRM ni kobedo capati dong itye ka yenyo kwir mono ki flag bearer ma migi itye ka cito ka cato flag bearer ma migi itye ka cito ka tito manifesto ma mege. Kece in aye dok itye ka lweny i kom flag bearer. Ci alego ni ka in icwako pati moni ki cwinyi ducu ma pe icwako pi lok me cente, ci myero icit abito kwir ki flag bearer ma megi. Ento ka dok in itye ka cwako pati ni gwok ni pi lok me cente ento pe itye ka cito ka cato flag bearer ma megi, ci twak ia iwek pati me NRM wek jo ma gimito tic Pi pati ma meggi guti tic me timo mobilization ki flag bearer gi wek gunong kwir. Labolle, i district calo Omoro, wakwero kobedo cabo ni wanongo ni. Jo ma nene gubedo ka lok maraco i kom gamente pa Museveni ma giwaco gamente ni rac mada ma gipiyo lwak ni lwak myero pe gumi kwir ki flag bearer pa NRM. I kin nini dong gin dok gitye ka wot gidange ni Museveni oye. Lutela pa jo okene tye i MP, jo okene tye bene i kancil, opposition i pati mapat pat. Ci ka dong wun wutye ka lwongo wa Museveni ni Museveni oye, kun nene wun wubedo ka piyo acwali ni gamente pa Museveni rac mada, kobedo ca dong ngo ma wun wunongo moce maber i gamente weko wun dong wutye ka dange wa ki nying Museveni? Wa flag bearer ma dong tye i pati me NRM bene tye ka dange ki nying Museveni. Dong nyuto ni wun dong wutye ka bito kwir mere ki NRM. Atye ka neno macalo opposition wa FDC tye ka bito.